Псалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэ Шыхулъагъуэ программэр. 1193-м и къуажэ еджапӏэ шхапӏэ нэхъыфӏ жыхуиӏэ Урысейпсо зэпеуэм хэтащ Хьэбэз дэт курыт еджапӏэм и «Смак» жыхуиӏэ командэр. Икӏи абдеж нэхъыфӏ пщӏым хиубыдащ. Командэр нобэ студием къедгъэблэгъащ. Ахэр. Сабийхэр тэмэму гъэшхэнымкӏэ жэуап зыхь Шэрджэс Расьят, пщафӏэ Хьэщкъуей Айшэт, абы и дэӏэпыкъуэгъу Хьэмдэхъу Зулифэ сымэщ. Мы зэпеуэшхуэм дауэ фыхэхуа хъуа, Айшэт, уэ пщафӏэу ущыӏа, сыт хуэдэ лъэбакъуэхэр хуэфча а зэпеуэм? Япэрауэ, сэлам гуапэ псоми фэсхыну, дыкъызэревгъэблэгъам щхьэ пщӏэ фхуэсщӏыну, къыдэплъхэми дызэхэзыххэми псоми сэлам гуапэ язох. Мы конкурсым дызэрыхэхуа хъуар ара? Положение къэкӏуам хуэдэу конкурсым дыхэтын хуей жэуэ къыщытхуэкӏуэм, муниципальнэ районым заочнэу ролик сыт дгъэхьэзырщ аби едгъэхьа. Едгъэхьам республиканскэ конкурсым дыкъыхаха. Абдей дыкъыщыхахым щыгъуэ иджы полуфинал Уфа дей фыкӏуэн хуей абдей зыщывгъэлъэгъуэну жари, абы нэс дагъэкӏуа. Республикэр представлять тщӏыуэ. Нтӏэ, Уфа и дей егъэджакӏуэхэр гъэшхэн ӏуэхум дауэ фыхэхуа хъуа? Беллэ, абдей утыку ирашэр пщафӏэхэра щхьэкӏэ, положением къызэрищтэкӏэ ӏэнэ дгъэувын хуейт, атӏанэ этап куэдым упхрыкӏын хуейт. Визитная карточка жыхуиӏэ ӏуэхугъуэр япэу щытти, а визитная карточкэр видеокӏэ дгъэхьэзырам къинэмыщӏауэ, аргуэру абдеж жюрир къакӏухьурэ щеплъкӏэ ди ӏэнэм къедгъэблэгъэн хуейт. Зулифэрэ сэрэ ди ролыр арат. Абдей ӏэнэм ныщеблагъэкӏэ ди шхыныгъуэхэр, ди еджапӏэм щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэр, сабийр гъэшхэным щхьэкӏэ лэжьыгъэ едгъэкӏуэкӏхэр а жюри къекӏуэкӏхэм я пащхьэм итлъхьэн хуейт. Жюрир щы гупищ хъут. И зы нэхъыжьхэм институт питания щыщхэр, Госдумэм щыщхэр, шхыным, сабийхэр тэмэму гъэшхэнымкӏэ мис иджысту горячее питание жыхуиӏэу уасэ щӏамыту сабийхэм зэрагъашхэм телэжьыхьхэр, ахэрат комиссием хэттэри, ахэр зы комиссиеу къакӏуэт. Абы иужькӏэ адэ-анэхэр комиссиеу къакӏуэхэт, етӏанэ и сабий цӏыкӏухэр къакӏуэхэт. Нтӏэ абы итшэн хуейтэр махуэм сабийм ирагъэшх шхыныгъуэр, однодневное меню жыхуиӏэрати, а зымкӏэ ӏэнэ дгъэувкӏэ Алыхь дэ дыкъимыкӏыну жысӏа Къэрэшей-Шэрджэсышхуэм дикӏыу дыкӏуэу абы ди шхыныгъуэхэр дымышэу, дызэрадыгэр наӏуэ къэзыщӏын гуэрхэр зэдмышэу мыхъуну жытӏэри зэчэнджэщри, адыгэ ди дэжыгыр тша. Шэтэ хьэлыуэр, хугу хьэлыуэр, тхьэв хьэлыуэр, мэжаджэ, итӏанэ Уэрдокъуэ Земэ Смак кчер жэуэ тету саугъэту яттыну, мис ахэр шхын лейуэ здэтша. Уи фӏэщ щӏы, абы ищӏрэ бгъурэ хэгъэгу къекӏуэлӏауэ щыӏэти, мыр сыт зиӏисыр, мыр сыт гъэщӏэгъуэн, мыр сыт телъыджэ, мы фи шхыныгъуэхэр щыгъуэ къыщытхуэвгуэшыныр жэуэ къыдбгъэдэмыхьа яхэмыт, Беллэ. Адыгэ шхыныгъуэхэм и мыхьэнэр-тӏэ ягурывгъэӏуа, е жефӏа зихуэдэхэр, и тхыдэр лъэпкъым? Нтӏэ, къыдэупщӏт, мыр сыт зиӏисыр, мыр сыт къызыхэщӏыкӏар, жытӏэурэ дэри нэхъ къагурыӏуэн щхьэкӏэ адыгэбзэкӏи тетт шхыныгъуэм и цӏэр. И къызыхэщӏыкӏамрэ иӏысымрэ тэрмэш дыщӏауэ и щӏагъым кӏэщӏэтти, яфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэу. Хуабжьу дыхуей. Езыхэми яӏэщ-тӏэ, чак-чак жэуэ яӏэщ, ауэ абы езым я чак-чакымрэ дэдеймрэ зэщхьэщыкӏыныгъэ зэраӏэри жаӏэу, мыр нэхъ ӏэфӏу щӏа, нэхъ дауэ мыр зэрыфщӏыр жаӏэу, ахэр яжетӏэу щытащ. Нтӏанэ хьэщӏэ куэд щыӏахэм. Къыздикӏар бжесӏэжыфынукъым, ауэ къеплъти баннер щытым, сыт хуэдэ хэгъуэгу фыкъыздикӏар, дэнэ фыздыщыщыр, сыт жаӏэурэ къыдэупщӏри, мыра жытӏэ черкесы жытӏэмэ, сыт ахэр зиӏисри жаӏэмэ, Зулифэрэ сэрэ дызэпеуэу яжетӏэу, яфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэу, уеблэмэ. Адыгэ цӏыхубзым хуауса усэхэри дакъыхуеджэу, абдей зэман диӏэти, зыр къэувыӏамэ зым жиӏэу, апхуэдэу ди лъэпкъыр утыку итша. Апщӏондэхукӏэ Айшэт пщэфӏа. Зулифэ, атӏэ, абдей зэпеуэныгъэхэр дауэ зэпыудауэ щыта, сыт екӏуэкӏа ӏуэхугъуэхэр, лэжьыгъэр дауэ утыкум ифхьа? Фи махуэ фӏыуэ псоми къыдэдэӏуи, зи зэман нобэ къыдэзытауэ ди зэпсэлъэныгъэм къеплъхэми, псоми фи махуэ фӏыуэ, Беллэ фи махуэ фӏыуэ. Адэкӏэ пысщэну сыхуейщи ди зэпсэлъэныгъэм этапищ иӏэт мы зэпеуэм, полуфинал, финал и суперфинал жиӏэу. Псоми езым мыхьэнэ иӏэу, упхрыкӏыу адэкӏэ укӏуэн хуейуэ арат зэрыщытри, полуфиналыр гуэшауэ щытт. Расьят зэрыжиӏауэ, ди ӏэнэ гъэлъэгъуэным визитная карточка жоуэ цӏыхум и и нэгур щыбгъэгуфӏыкӏыфу, къызыбгъэдэпшэфу, уи бзэр бгъэӏэфӏу бгъэдахэу цӏыхур яфӏэгъэщӏэгъуэну къызэпшэлӏэн хуейуэ арат ӏэнэм и мыхьэнэр. Роликыр дышауэ ар нэгъуэщӏ номинацэкӏэ езыхэм оценить ящӏауэ арат зэрыщытыр. Абы къинэмыщӏауэ Айшэт пщафӏэм кӏуа иужькӏэ, Гуп тщӏаша комиссиешхуэ щысу департамент правительствэ питанием, шхэныгъэм епха цӏыхухэр щӏэсу, езы Уфа щыщу цӏыху еджаху а ӏуэхугъуэмкӏэ зыбгъэдэлъу, а ӏуэхугъуэр зылэжь цӏыхухэр щӏэсу, абыхэм абдей дыщӏашэри упщӏэ къыуат абдежым. Упщӏэхэр тӏэкӏуи уагъэгъуащэмэ яфӏэфӏу, Тӏэкӏуи лъагъуэм утрашу нэгъуэщӏыпӏэкӏэ уашэмэ яфӏэфӏу, бгъэнэхуэфу, и купщӏэр пӏуэтэфу, бгъэтэрэзыфу упщӏэм и жэуап зэрыптыфым абыи йоплъхэ. Ахуэдэ упщӏэ куэдым и жэуап етта, яфӏэгъэщӏэгъуэну жэуап дытахэр, ауэ зы псалъэкӏэкъым. Псалъэухакӏэ гъэтэрыфэрауэ, щапхъэхэр къэтхьу, ди еджакӏуэм а ӏуэхугъуэр зэрыдлэжьым, дызэрыбгъэдыхьэм ахуэдэу ятӏуэтылӏа. Абы дыкъыщӏэкӏыжа иужькӏэ, Расьяти жиӏауэ, адэ-анэхэр кърикӏуа, езы сабийхэр кърикӏуа, мис а къомыр зэхалъхьэжри, Айшэт зэрыпщэфӏам абы къихьа баллхэр псори ящӏыжри, пщыхьэщхьэм дызэхуашэсыжри, конгресс-холлым дей 200 командэм дей дыкъаӏуэта Къэрэшей-Шэрджэсым къикӏа Хьэбэз курыт еджапӏэм щыщ мис мыпхуэдэ Смак гупыр финалым дызэрыкӏуар. Ди гуфӏэгъуэмрэ дызэрыгуфӏамрэ ди щхьэр лъагэу зэрытӏэтыжамрэ пхужыӏэнукъым абдей. Ди министр образованиер щыӏащ, Инна Владимировна Кравченко. Абыи и щхьэр ину едгъэлъагъуу, дэркӏэ ирипагыу, къытщыгуфӏыкӏыу утыку дита. Ар 31, ноябрым и 31 махуэти ахуэдэу кӏуа. Къыкӏэлъыкӏуэ махуэм квест-практикум, безопасный пищеблок жэуэ арат зэрыщытри, гуп-гупу дагуэшри школхэм, еджапӏэхэм дызэбграша. Тщӏэн хуейуэ ди пщэ илъыр абдежым арат гупу узэрылэжьэфу, узэкъуэту, узэрыӏыгъыу абы узэрыщӏыхьэфыр. Минутипщӏкӏэ блокхэм дыдыхьурэ СанПиНым и щытыкӏэмкӏэ мытэрэзу щӏэлъыр къэдгъуэтын хуейт. Зэплъэгъуэкӏэ лӏо мытэрэзыр, здэщымылъыпхъэр, холодильникыр къызэӏупхмэ, мытэрэзу дэлъыр, нтӏэ езыхэми тӏэкӏу уагъэгъуащэмэ, лъэгу гъуэгу мытэрэз утрашэмэ яфӏэфӏу ахуэдэу щытти, Зэ папщӏэкӏэ, ну, къыдбгъэдалъхьат, фыхуейкъэ тӏур фыкъанэу, тӏур фыщӏыхьэну, ауэ Расьятрэ сэрэ Айшэти ди гъусэу дызэбгъэдэту, дызэдэгъусэу, дызэрыгупыр, дызэрызэрыгъэбжьыфӏэр, дызэрызэрыӏыгъыр ядгъэлъагъуу дэнкӏэ тщӏыхьэми тфӏэфӏ жытӏэри, апхуэдэу дыщӏыхьа. Зы нэ плъэрэ нэ бжыгъэу плъэрэ зэхуэдэкъым. Езыхэм Жытӏэр ятхыу арат зэрыщытри, адрей гупхэр пищеблокитӏмэ зыщӏыхьэфар плӏыми дыпхрыкӏыфа минутипщӏым и кӏуэцӏкӏэ. Дахуэмыгъэщӏагъуэу, хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэну, гупу, гуп дахэу, ди фащэ дахэхэри тщыгъыу, повар фащэ дахэхэри тщыгъыу, ди щхьэр лъагэу ӏэтауэ, къытщыгуфӏыкӏыу щытхъу псалъэхэр къыджаӏэу дыкъыщӏашыжри. Аргуэру конгресс-холлым дыкъашэжа, абдей пщыхьэщхьэм дызэхуашэсыжри, дэ дыгугъэт, ауэ угугъэр зыщ, ауэ уи гугъапӏэр наӏуэ щыхъукӏэ ар нэгъуэщӏщи, Москва дыкӏуэну къытхуихуати, ди фӏэщи хъутэкъым, ауэ дыгуфӏэт хуабжьу. Абы иужькӏэ суперфиналым дыхэхуэри, Москва дылъэта. Москва. Москва фыкӏуэным и пэкӏэ, Айшэт, тӏэкӏу и гугъу пщӏыжыну сыхуейт. Уздэпщэфӏам и дей ӏуэхугъуэр дауэ екӏуэкӏа, сыт хуэдэ шхыныгъуэ бгъэхьэзырахэр? Абдежым зэрыщытыр арат, школьное питанием ехьэлӏауэ дызэрыпщэфӏэн хуейри къызэрыщӏэдзари, конкурсыр зытеухуанри арати, Япэ дыдэ экзамен щыптым хуэдэу зэгъусэу ущӏагъэхьэри, щхьэж езым къылъыс стол мыстым и дей щытхэщ, узэрыпщэфӏэнри, холодильникри, псори ӏэмэпсымэхэри зэхуэдэу къыуатри, сыт ухуейми уи сабийм ебгъэшхым щыщу абы теухуауэ бупщэфӏын хуейуэ арати, псори санпиным щегъэжьауэ Псори мыс пщӏыурэ, ахуэдэу тщӏын хуейуэ ди пщэ илъыр арати, ахуэдэу зырызу дыщӏщ аби, ар комиссием и дей щӏыдагъэхьэри, жыдагъэӏэжа, дахуэдэу бупщэфӏа, щхьэ апхуэдэу пщӏа, сыт абы и мыхьэнэр, сытми Хэплъхьари, зэкӏэлъыкӏуэкӏэр, зэкӏэлъыкӏуэри, хэплъхьари, щӏэпщӏари, сабийм ар ахуэдэу щхьэ ишхын хуей, гъэжьар зэрымыхъунури, мис ахэм псоми и гугъу ящӏурэ. Мэзкуу и дей дауэ фыкъыщыхута, дауэ фынэса, сыт абдей екӏуэкӏа ӏуэхугъуэхэр? Мэзкуу дей ӏуэхугъуэр псори здекӏуэкӏар Общественнэ палатэра. Урысей Федерацэм и Общественнэ палатэм пщэдджыжьым декӏуалӏэри, нтӏэ, уи цӏэ, уи унэцӏэр жыпӏа нэужькӏэ урагъэблагъэ. Драгъэблагъэри, псори къызэхуэсри, конференц-залым дыщӏашэри, махуэм ӏуэхугъуэр зэрекӏуэкӏынур къыджаӏа. Пэжу жыпӏэмэ, абдей зэхьэзэхуэ щыӏэну тцӏыхутэкъым. Награждение щыӏэнур жэуэ арат къызэрыджаӏатэри, итӏанэ абдей наӏуэ къащӏа, иджысту зырызурэ чэзуурэ фыкъыщӏыхьэнущи, щхьэж и презентацэр вгъэлъэгъуэну жари. Арати, презентацэр дэ флешкэм тету тӏыгъыхэти, дызыщӏэупщӏыкӏыжри, ӏуэхур зэрыщытам хуэдэ дыдэу жызоӏэ, дызыщӏэупщӏыкӏыжри, адрейхэм мыр дгъэхьэзыра, мыр дгъэхьэзыра, мыр дгъэхьэзыра жари, Тӏэкӏу дыгужьеят, пэжу жыпӏэмэ. ӏэнкун дыкъэхъуат, псори хьэзырху некӏуэлӏа, дэ зыри екӏуэкӏынукъым, фи саугъэтхэр къыватынущи, фыкъыщӏэкӏыжыну жэуэ арат дызэрыкӏуар. Арати, узэкъуэтмэ улъэщ жиӏэм нэхъей дыкъыщӏэкӏыжри, жытӏэн хуейр къэтцӏыхуа нэужькӏэ щыри дытӏысри, дызэхэтӏысхьэри гупыр дгъэхьэзыра зэуэ. Дгъэхьэзырщ аби, ди чэзур къэс дыщӏашэри, джы ди пщэм илъыр сытт? Абдей зыми имыӏэу Дэ ди еджапӏэр сыткӏэ нэхъыфӏ шхэным ехьэлӏауэ жэуэ апхуэдэ къыжытӏэн хуейт. Шхыным ехьэлӏауэ сыт фи еджапӏэм щекӏуэкӏыр жэуэ. Арати, япэ дыдэу жытӏа бдзэжьейм и гъэхьэзырыкӏэ су-вид жэуэ щыӏэщ, способ приготовления рыбы жэуэ. Мис абыкӏэ дафӏэкӏа псоми. Сыту жыпӏэмэ, абы мыстт бдзэжьейр езым и витамину хэлъыр, и фэр мыкӏуэду гъэхьэзырыкӏэщ ар. Ар ягу зэрырихьам, зэрагъэщӏэгъуам пхужыӏэнкъым. Антӏанэ етӏуанэу жытӏа ди этноклассым къызэӏутхауэ этнокласс зэрыдиӏэр профориентацэ и лъэныкъуэкӏэ мыстым еджапӏэм къакӏуэу ди повархэм я гъусэу адыгэ шхыныгъуэхэр зэхэту ящӏу, цӏыкӏухэр ирагъасэу, адыгэ шхыныгъуэхэр ящӏа нэужькӏэ я классэгъухэми, я ныбжьэгъухэми, нэхъыжьхэми яшхыу апхуэдэу зэрыкӏэрысыр, адыгэ шхыныгъуэр сабийхэм яцӏыхуу къызэрытэджын хуейр абы нэӏуасэ зэрыхуэтщӏым ар яжетӏа. Думэм щыщу Ольгэ Светланэ Юрьевнэ. Мыр жиӏа дэ парламентым иджысту вводить дыщӏыну зыдогъэхьэзыр къудей, фэ ипэ фиту ахэр фогъэзащӏэ ара? Хьм, жиӏэу игъэщӏагъуэу апхуэдэу щыса. А бзылъхугъэм дэ гу къытлъимытэну ӏэмал иӏэтэкъым. Сыту жыпӏэмэ, жюриуэ къыщикӏухьым щыгъуэ, ди дэжыгыр абы саугъэту еттат. Хуэмыгъэщӏагъуэу, мыбы и дахагъыр сыт, мыбы и зэфӏэкӏыр сыт, мыр даурэ сэ Мэзкуу нэсшэсыну жиӏэу апхуэдэу фӏэгъэщӏэгъуэну еттат. Абы къинэмыщӏауи, адыгэ цӏыхубз пыӏэ Берхьэм ищӏу хуэтшат. Абы ищӏауэ абы и ӏэрыкӏыу хуэтшати, фӏэгъэщӏэгъуэн дыдэу уэ зесхьэну, сиӏэну жиӏэу мис апхуэдэу дызэбгъэдэкӏыжа. Арати, абдеи ахуэдизкӏэ ди жэуапыр, ну, еттахэм яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуати, атӏани фышынэт, жауэрэ къыдэупщӏыж, дэ езыхэрат дызэупщӏар. Дгъэхьэзырын хуейр сыт жэуэ состав жюрират дызэупщӏатэри, итӏани фышынэт, еплъ фэ жэуап зэрыфтар, жаӏэу апхуэдэу дыкъыщӏэкӏыжа. Урысейм и курыкупсым, Уфа нэгъунэ укӏуэн папщӏэ ар ӏуэху цӏыкӏукъым. Дауэ абы фынэса хъуа, фи къару зэхэдзэкӏэ фыкӏуа хъуа, зыгуэрым зыкъыфщӏигъэкъуа? Тхьэгъэпсэушхуэ яжесӏэну сыхуей, зи мылъку хэӏэбу мы ди ӏуэхур зэфӏэкӏыным, зи къаруи, зи зэфӏэкӏи, зи мылъкуи хэзылъхьауэ ди район куейм и тхьэмадэ Тимур Муаедович, ди къуажэ и тхьэмадэ Беслъэн, щӏэныгъэм и къудамэм и гуащэ Жаннэ Аликовнэ, ди еджапӏэм и тхьэмадэ Иринэ Мухадиновнэ, ди еджапӏэр къэзухахэу и бын пэжу, къуэ пэжху, пхъу пэжху къыщӏэкӏахэу куэдым зыкъытщӏагъэкъуащи, зыхэӏэбар минрэкӏэ Тхьэм хигъэхъуэж, зэхыдощӏыкӏ, фӏыщӏэ яхудощӏ. Тхьэм уигъэпсэу, Расьят, Зулиф, Айшэт, лъэпкъ щӏэиныр зэрыхуэфащэу утыкум зэрифхьам папщӏэ, абы ехъулӏэныгъэ зэрыщывгъэлъэгъуам папщӏэ, сывохъуэхъу апхуэдэ увыпӏэ бэлыхь къэфхьу ди хэгъуэгум къызэрывгъэзэжам папщӏэ. Тхьэ фигъэпсэу, нобэ фыкъакӏуэу а псори къызэрытхуэфӏуэтэжар. Тхьэм фигъэпсэу. Къыдэплъахэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, нобэ ди хьэщӏэщым къедгъэблэгъауэ хъыбархэр къытхуэзыӏуэтар Хьэбэз дэт езанэ курыт еджапӏэм и СМАК командэу Урысейпсо зэпеуэшхуэм хэтахэу Шэрджэс Расьят, Хьэмдэхъу Зулифэ, Хьэщкъуей Айшэт сымэщ. Фэ федэӏуащ Шыхулъагъуэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ.